Akka tessuli temlilit gar la JSK akked Casa Sport, terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac. D iswiyen i d-yewwi Mwaki di dqiqa tis 8 s upenalti, sin ɣer-s d Nezla di dqiqa tis 43, yiwen yiswi icebḥen s waṭas, yerna-d iswi wis tlata Buxencuc di dqiqa tis 84, ikalmin pratiquement imyuraren n la JSK akked les supporters akked wiyaḍ merra, imi, bien sûr, ikalmi akken i traxa timlilit, imi tfuk akkagi. Tura ad d-nawi kan d acu diɣenni a wi d-yekkan akkit, ad d-nawi, bien sûr, wid i d-yewwi, bien sûr, yid-s bac ad uraren timlilit akkin-i, Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Crayṭiya, Suyad, Ṭaleḥ, Ḥerrag, Buxencuc, Bumecra, Ɛlili, Mwaki akk d Nezla. Les remplaçants d Ḥadid, Ben Zayed, Buḥkak, Manṣuri, Uqasi, Watara, Buɛaliya, Ben Saḥa akked Gnina. D acu kan, ur d-kcimen ara akkit les remplaçants akkin-i. Wi d-ikecmen, ikcem-d Uqasi deg umkan n Bumecra di dqiqa tis 46, ikcem-d Gnina di dqiqa tis 72 deg umkan n Ɛlili, ikcem-d Ben Saḥa di dqiqa tis 82 deg umkan n Mwaki, ikcem-d Watara di dqiqa tis 82 ula d netta deg umkan n Nezla. Donc, d wakini le tableau, d wakini terbeḥ la JSK. Donc, tekkalifyi ɣer le tour i d-iteddun. Bien sûr, ad nuɣal mbeɛd, ad wen-id-nawi akkit d acu i d-yellan, neɣ d acu ara d-yilin, wid wara turar la JSK, ad d-nawi akkit di tedwilt ara d-nexdem azekka, ma yebɣa Rebbi. Ma d tura, ad d-nini kan uraren mliḥ ass-akini, Ɛemrani i d-yewwḍen d asleɣmay ajdid, ikrayed neɣ ipruvuki-d le déclic-nni, terbeḥ la JSK, mačči terbeḥ kan, tekkalifyi, umbeɛd imi tella texṣer s yiwen yiswi ɣer ulac, dihina di Sénégal, akken teẓram, penalty raté par Buxencuc, Buxencuc i d-yerran ttaṛ-is ass-akini, akked Sidi Ṣaleḥ, akken teẓram, Sidi Ṣaleḥ, surfet-iyi, ad uɣaleɣ dqiqa ar dakini ɣur-wen, dqiqa. Dqiqa kan, yeḍra-yi-d un petit problème. Donc, akkagi, terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ar ulac. Donc, d ayen yessefraḥen, ara yessefraḥen le public n la JSK, yettrajun akken la JSK ad d-tuɣal, ncallah, s ciṭuḥ ciṭuḥ ad d-tuɣal ɣer ubrid-is, ad d-tuɣal ɣer wemkan-is, tura tetteddu di lɣuɣa. Bien sûr, ass n lweqt akkenni ara leɛben le 24 akkenni septembre, ad terzu ɣer Lbeyyeḍ, anda ad turar, bien sûr, timlilit tilɣuɣa dihina. Nettat, donc, d Lbeyyeḍ, ilmend n wass wis 5, wis 4 contre Xencla, mazal ad d-inin i lweqt ara turar. Ma tura l'essentiel, akkagi terbeḥ timlilit-agi-ines, u diɣenni tekkalifyi i le prochain tour. Ad d-nini tanemmirt i Mass Ɛemrani i d-ipruvukin le déclic, tanemmirt i la communication n la JSK i d-ixedmen live, akkagi i d-newwi ttṣawer, nparṭaji-tent-id. J'espère ur ten-yesɣiḍ ara lḥal di lfayda n terbaɛt n la JSK. Voilà, yernu le live-nsen aṭas i t-iwalan, walaɣ nutni 22 600. Nekkni ṣaḥen-aɣ-id 500, 500 yemdanen i d-iwalan, nutni la qualité du live d lɛali-t. Yernu nniɣ-awen-id, ma tebɣam ad terzum ar dinna, nekkni pour accompagner kra n les supporters ur ssinen ara balak la page la JSK, u diɣenni ur ẓran ara anda ara walin le live. Llan wid i d-issawlen, nnan-d ma tilivizyin xaṭi, nenna-yasen ur neẓra ma yella iɛedda-d ḥedd. tiliẓri n tmurt n Lezzayer, mi nekkni ur ten-nwala ara. Donc voilà d acu ara d-nini kan ass-akini ɣef temlilit-akini i terbeḥ la JSK. C'est un bon signe belli la JSK attan teqqel-d ɣer ubrid-is, ncallah, terbeḥ u tekkalifyi i le prochain tour. Am nettat am CRB i irebḥen iḍelli di Nadima di Sṭif, terbeḥ 3 yiswiyen ula d nettat ar ulac. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef temlilit-akini. Voilà. Tura qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, imi ahat llan wid ara d-issiwlen, ad ten-id-nesɛeddi. Tanemmirt. Allô, oui. Allô. Allô, oui, akin sella. A Saɛid, a Muḥend Saɛid, a kulci mebruk fell-aneɣ, la JSK tuɣal s amkan-is. Ncallah, ncallah, kulci mebruk, tanemmirt-ik. La JSK tuɣal s amkan-is, a Muḥend Saɛid. Oui, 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 oui. Eh ben, très bien. Tferḥeḍ? Caɛban si Wehran, Caɛban. Caɛban, ça va, yeɛjeb-ak lḥal? Ça y est, c'est fini. Ah ben, elle a pris l'autoroute. Eh ben, ncallah, ncallah. Coupe, championnat, kullec ad d-iddu. Oui, donc twalaḍ iban sport. Anɛam. Eh ben, très bien. Buxencuc, twalaḍ mi k-d-nniɣ asmi akken i Buxencuc, ansi d-yewwi le troisième but. Eh ben voilà, d lɛali, c'est une bonne chose. Ah, voilà. Meskin, ur ilaq ara dramatiser les choses, la JSK tuɣal s amkan-is. Elle a un très bon entraîneur. Absolument, eh ben tant mieux. Ah, lḥemdulillah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Eh ben d lɛali, ncallah, ad ɣ-id-yaweḍ ula d nekkni ad yewwet ciṭuḥ dakini. Voilà. Ncallah, ncallah, ad sellmeɣ yakk ɣef ṣṣḥab taddart-iw, Iɣil Pamas. Eh ben, xyar nnas, ncallah ad k-id-slen. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Aya, beslama. Tanemmirt. Aya, beslama. Tanemmirt, donc Caɛban di Wehran i d-isawel. Tanemmirt-is. Kan akka kan ara nfak tadwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Dayen, neɛya ciṭuḥ, donc ad nruḥ ad nreyyeḥ, ad nqeɛɛed akkit, ad d-nefk les informations icudden ar la page akini, ar le direct akini. Bien sûr, tzemrem ad rzut-d ar Kabylie News Télévision, anda ad twalim akkit le reste, les informations nniḍen, ama urant-d di la page, ama c'est une vidéo, ad t-id-nawi, ad d-nesdukkel akkit les buts i d-yewwi la JSK ass-akini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.